Lumpen, scheiße. Die gehen aus. So, meine Fenster, kemmen do her. Die geschredderten Blattl. Na, do net hie. Do her. Die sin ja grad so zittig do. Pass auf, mei Holztreppen, wo is die? Do is. Holztreppe, marsch! Dann setzen mer mal die Holzblöcke. Woodwall. Hammer aa, gell? Alles auf Lager. Do brauch ich nur die. Na gut. Die is des kleinste Problem. Was sagt dann do? Pass auf, do möcht ich en Zaun haben. Do, korn. Des schaut blöd aus. Ja gut. Des könne mer im Nachhinein, wenn's fertig is, immer noch verbessern, gell? Verbessern oder verhunzen. Des sehn mer dann schon. Do möcht ich e Fenster haben. Jetzt bauen mer erst mal den Boden drauf. Was sagt dann do? Des war e Fehler. Ja gut, muss ich do e bissel rumhopsen. Nein. Do eini mag ich. Bitte. Ja, wenn mer net aufpasst, dann kann mer schnell was vergessen, gell? Do oben drauf. Do fehlt e Lampen. Ich hab keine mehr, gell? Scheiße. Do muss ich noch e paar craften. Nein, bleib an. Do mag ich hin. Was haben mer do? Achso. Die Blattl. Also, mer kennt die do hin, oder was? Tatsächlich. Des schaut ja blöd aus, schön. Ja gut. Des machen mer später noch schöner, gell? Mein Gott, schaut des aus. Kennt ich eigentlich jetzt emol, pass auf, do oberspringen. Sonst moin ich, überseh ich was. Ah, sauber. Was möcht ich dann do? Ach so. Ja, wie komm ich do ni? Dort runter um den Zaun. Mann, bau! Do, Niki. Jetzt. Sonst springt die ganze Mühle in die Luft. Das grad so fliegt. Was kommt da her? Wieder Zaun. Mehr Zaun, sagt er. Oh. Da wird ein bissel höher. Drunter? Das da, gell? Nein. Ja, das wird manchmal ein bissel knifflig, gell? Okay. Jetzt fehlen mir gleich die Holzblöcke, scheiße. Aber von denen hab ich genug. Limestone Wall, oh. Haben wir den? Net, gell? Den muss ich mal craften. Den haben wir noch nicht gehabt. Was sagt man da? Ach, da kommt eine Treppe mehr. Ja gut. Wood Wall. Wie schaut denn aus? Building. Wood Wall. Was ist auch da? Wood Wall kann man jetzt aus Blöcke machen. Kann das sein? Wo haben wir's denn? Da haben wir's. Ja, da muss ich sagen, das ist neu, oder? Ich mein, jetzt hab ich mal Wood Wall aus Ding gemacht. Aus Holzslabs. Kann sein, dass sie es geändert haben, gell? Da kommen drei Treppen her. Ja gut, mit der Mission fehlt mir mein Ding. Mein Holz. Hilft nix. Leafies, geht runner da. Fresst mir nix zusammen. Dann friss ich euch zusammen. Und zwar rohe. Wie schaut das aus? Ja, ich sag mal, meine Schweine schon weggespawnt. Pass auf, was wollt ich? Holz. Holz, wo haben wir das? Was brauch ich sonst noch? Bladel brauch ich nimmer, oder? Pass auf, Limestone Wall. Limestone Wall. Bedrock Wall. Limestone Wall. Dafür brauch ich Wachs, Sticks und Limestone. Oder Naturstein. Limestone, sag, das haben wir. Nehmen wir mal 56. Pass auf, Limestone. Jetzt brauch ich noch Lampen. Lampen. Thomas. Obsidian Sticks. Scheiße. Die anspruchsvoll. Die brauchen mer immer widder mal, gell? 40. Na, 60. 60 langen. Hey, sag mal, Schwein, wie kummst du do uff? Kann des sei, ha? Die Dier is zu, oder? Tät ich sagen. Schon, gell? Mann, ein Superschwein. Des kann fliegen. Wow. Soll des die Mühle sei, ha? Ich bin mir net sicher, ob mir die gefällt. Im Moment noch net. Ich glaab, des wär gscheiter, wenn ich jetzt selber eine baut. Ja, pass auf. Da möcht er widder Holz haben, pass auf. Limestone Wall. Also, mal knapp war des, ha? Von der Höhe her. Oh, da muss ich den Baum noch wegreißen. Ich mein, da hab ich eh einiges weggerissen. Aber ich glaab, des muss noch dran klemmen. Limestone. Jetzt sollt ich vielleicht net zu hoch bauen, sonst komm ich nimmer uff. Jawohl, Holz. Ich mein, Holz von der Hütte, oder? Hat jeder. Pass auf, da möcht er seine Treppen haben. Stone Slabs. Brauch ich etwa Steintreppen. Ja, die langen nie. Nie und nimmer, sagt er. Des geht da um, oder wie? Da bin ich mal gespannt. Pass auf, Treppen da, ja. Aha. Ein Slab. Und da geht's widder runner. Ich seh schon, da muss ich nochbessern. Wenn's einmal fertig is. Oh mei, oh mei. Jetzt machen wir etwa des da, gell? Sonst kommen wir nimmer ohne. Befürcht ich. Slabs möcht er haben. Bis da viere. Oh mei, mei, schau mal des an. Da flipp ich aus, Mann. Da möcht er en Zaun haben. Warum? Da komm ich net hin. Was? Warum net? Ich befürchte, da muss ich von unten runner. Ja, gut. Zur Not baue mer von unten nafi geh. Ich dät mol sagen, da kommt das Mühlenrad hin, oder? Schätz ich mol. Was sagt er jetzt? Da nix mehr. Ich muss noch weiter oben gehen. Logischerweise gehen mir natürlich die Sachen aus. Ja, aber das hilft nix. Ja, wart mal, mein Groß. Wenn wir schon dabei haben, gell? Ja, ich weiß nicht, klappt mir das, hä? Wahrscheinlich nicht. Es geht nämlich rundum. Ja, wer ist denn das da, hä? Ein Meerschweindel. Allerdings ein Todi. Die hat einen Schlag getroffen. Ja, sag mal, magst du behaupten, dass das langt? Ich mein, das langt sonst nie. Schau, das da. Das da gelangt. Hey, wart einmal. Was brauchen wir denn an Blüme? Tundra Flower. 74. Und die Wildflower genauso, gell? Scheiße.